út til hægri á Jonathan Hendricks. Sér nokkra græna treyjurinn og tekinn. Þetta er fýtt bolti. Thomas Mikkelsen skallar það niður fyrir Willum. Lætir hann fara. Skemmtileg pæring. Skot! Hér er Björgvin og Kristín Jónsson. Og Hendricks vinnur boltan. Kristín vill fá aukaspyrnu. Og hér er engin aðgang. Því að Watson er langt fyrir innan. Também não tem muito...